بله دوستان، کانال اونتور اکواتوریال یا ولگردی استوایی. اینجا خیابان 6 دسامبر جنوب شهر وایاکیل و وایاکیل یکی از جنوبی ترین شهرهای کشور اکوادوره. امروز 30 دسامبر سال 2020 اومدیم توی نمایشگاه و بازاری که تمام این آرتیستا و هنرمندا که کارهایی رو که طراحی کردن، دیزاین کردن، دکور زدن، آوردن اینجا به اجرا گذاشتن و برای به فروش رسوندن کارهای هنریشون و بستن سال آخر و 31 دسامبر مردم حالشو ببرن با این شخصیت‌های کارتونی، سینمایی، تلویزیونی و انیمیشنی. با هم بریم مصاحبه و کارهای هنری دیگر رو ببینیم. خب همینا که می‌بینید یه عروسک‌های حالا سنتی اینجاست و اینکه حالا یه سری عروسک‌های دیگه هست که تا همین ویدیو قراره با هم ببینیم. اینا خیلی سنتی تره، یعنی اینا از همون تاریخچه‌ای که داره از مثلا از سالهای 1800 قرن 18 سالهای 1850 خورده‌ای که شروع کرد اوج پیدا کردن این رسم توی آخر سال که 31 هر ماه، یعنی شب سال تحویل به قول خودمون شب 31 یعنی عروسک‌ها رو که به اسم مونیگوت، عروسک پارچه‌ای و تاریخچه‌اش و سنتش همینایی که بغل دست منه. حالا میریم ویدیوهای دیگه هم میبینیم. مونیگوته یا عروسک‌های پارچه‌ای دیگر رو میبینیم. هر سال ساعت 12 شب هر شخصی به نیابت همین مونیگوته که شخصیت سالشه، بدشانسیشه یا سالی که گذشته رو برمی‌داره میسوزونه ساعت 12 شب و با همین که با سوختن این شعله‌ها و سوختن این عروسک‌های پارچه‌ای مونیگوته این اتفاقی میفته بتونه مثلا یه برجام جدیدی واسه خودش توی زندگی با همین شعله‌های آتیش واسه بیفته. حالا بریم با هم با این خانومی که ¿Cómo estás? Buenas tardes. ¿Cómo se llama usted? Erika. Bueno, si puedes sentar así con los amigos Monigote, nos cuentas un poco la historia, cómo es, cómo va esa historia, cuenta la gente a mi paisano, a su paisano. Por lo general estos son una tradición de años, entonces esto se los llena de acerrín o viruta, como le dicen. Y esto es lo tradicional que todos los años las personas queman, lo que más les gusta, porque esto es algo sumamente, lo que es en verdad el viejo, el quemar el viejo, no como los muñecos que ahora hacen, pero bueno, es cada quien su gusto, ¿no? Claro. Entonces se lo llena se compra la ropa, se la cose, se la llena de viruta y de cosas le pone un poquito y le pone lo que se hace en lo que es las cabezas. ¿Y usted mismo hace ese trabajo? No, lo hace mi ñaña. Esto se comienza por el mes de junio a hacer. Pero el resto de meses no hay venta, solo viene como una bodegada y... Sí, se va elaborando, como quien dice, las cabezas, porque esto se forma de papel, de ahí se las pinta. Pero ahí lo que es esto se cose, se va poco a poco cosiendo. ¿Y qué diferencia tiene entre generación antigua, tradicional, con los nuevos, que es todo puro imaginaciones, grafitis y diseño? Claro, lo que es lo antiguo es el tradicional, un viejo. Y lo actual es que se ponen muñecos de papel. Y según la imagen que a uno le guste, uno va haciendo. Yo escuchaba que esa historia viene que una época venía una fiebre amarilla en Guayaquil, hace muchísimos años. Sí, no Por sé. esa razón ya empezaron a quemar los viejos, los viejos que estaban enfermos, la gente, los pacientes que estaban con esa enfermedad, la quemaron y esa tradición se empezó a convertir en esta versión de fin de año. Le comento que ahí sí no le podría ayudar en ese sentido porque no sé. Chévere, Lo chévere. que digo es los tradicionales. ¿Y su hermana solo trabaja ese tipo de monigote o los dos generación Hace de nueva? las dos. Lo que es el tradicional viejo y lo que es de papel. Claro, pero la gente ahorita ¿cómo son? Le gustan más esas generaciones nuevas, supuestamente, ¿no? Sí, hay personas que les gusta de las dos. Los dos modelos, como quien dice, lo que es papel, que son muñecos, los actualizados, y también los viejos que son hechos de acerrín y ropa vieja.
están increíbles. Bueno, esas épocas que era como más común eso, yo no estaba en ese país. Ahorita llevo mucho tiempo aquí en Ecuador. Lo veo, de mayoría son las tradiciones nuevas. Son chéveres de toda manera. Según cómo vaya avanzando. Claro, como seguir la cultura. Bueno, vas a tener diferencia en base de todo muñeco, pero lo más importante es que estás siguiendo esa cultura. Ajá. Bueno, vamos a despedir con nuestra amiga. Buena suerte, buen año y que queman y vengan a comprar esas muñecotes. Que te vaya muy bien, gracias. شخصیت‌های بزرگ کارتونی و حرفه‌ای خولاسای عروسک‌های پارچه‌ای سال نو برای اینکه فردا شب ساعت 12 شب سوزونده میشه. یه بار دیگه اینجاییم با عروسک‌های پارچه‌ای لحظه‌های روز آخر سال 2020 با مونستر و دراکولایی که اینجا هست. بازم اینجاییم توی یه نمایشگاه یا یه بازاری رو انداختن توی منطقه دیگه است، سمت شمال وایاکیل اینجا و همینطور که داریم میبینیم یه شخصیت‌های دیگه، یه بازار دیگه، یه شب دیگه مردم اومدن اینجا دارن خریدای آخرین شبشون رو انجام میدن با عروسک‌های یا مونیگوته که معروفه به اینجا برای فردا شب که میخوان به نیابت و به رسم و با آیین قدیمشون عروسکشون یا بدشانسیشون رو بگیرن آتیش بزنن.